Mpeyna neihla the. Mi tuang khwang ganv laatow pumei khang ha. Sei hei nowpey swnimei rui na, kamikdui keyna, kapammei guay ta, riuloumei guang bammei guay ta thuanc kuloumei. Neih khanungc youth guay rui na farewell swloumei nungc ni, kamikdui keyna kamei kadina bam the. Tabui khou rui cho twna, zauc key tiki ramhbaihmei khou ramh e, nzianmei khou rui de twna. Sei pui kakaina nunc chu zuna, kaning swna, ningai swna, kakai bam lana, neihlana nungaina lungc bammei bam hei pat pat lana, sei hei karinggay kai guang kani the, kakai sw kani the bammei ni ramhbaihmei ramh e, nzianmei de. Kapui ni kana tei hei nzian de, kapam khou bam tan tanmei ta lani bam tuang de. Kummei ki, kamei kiu kahawna kachwn kangui naina kiu ta kan di ho, mei rui tat ni tu ti tho twna, pat pat bammei tuang lungning tei tabui thangc rui cho tu tei, nzianmei rui de. Kandih khou twna khat swna lungc guang pi zaeng khou rui na, thiureymei lu khang gaanv mpeyna guang khang e twna ai lai. Tiki karinggay hei akhang gay liangmei di the twna kapah kamei hei, tabui rui cho tu the, nzianmei rui. Nzianmei twmei hei Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou hylouna nai. Love comes from God. Ravguangc khou rui na nzianmei twmei hei guang tuang e. Tabui zaeng rui cho tu the, God is love. Ravguangc thu nzianmei e. Mei tuang nzianmei tei ha, hei di gay kamei nzianmei tei hei kandih khou abuse sw gay liangmei, misuse sw gay liangmei hei mei e the. Nzianmei zanc khou taanv si taanv rou taanv e. Nzianmei zanc khou meic biu meic daw e. Nzianmei zanc khou howtu howzang e. Nzianmei zanc khou lanmei taanv mpeyna ta pat e. Gay kamei tuang nzianmei Ravguangc kaipat ti ha, si kamei maansei aniu baanc khou sinloumei kang khou, aniu rui sei hei sinsw lana lungcmei tuang kaganv mpeyna nai e. Pary tuang bangbi swna, kakaipei khang kalumlou mak khou, sa towlou nimei tuang e. Sei hei, aniu tuang choir director, kakai tampui tampu swna bammei rui na, mi tuang program khou hei, Psalm number 23 khou rui na, raclou the gay palak tei. Kaipei ni ning bam kum e, kaikhunhmei ni ning bam kum e twna salou e. Blessing service khou, Psalm 23 khou rui na, ra nimei hei kum ara khou cho twna, ai latrik kasaek phak zauc, Googles khou gu zauc twna tagut pwki, Psalm number 23 khou rui na, ra khou tu the, a secure beginning. Tip tipmei, kalung dat lak nimei, kamaan zangc keylou tangmei, meic kumhmei tuang bangbi khou rui na, kahouh ni nai, beginning ta tip ni nai twmei tuang lat bam tei pa tow khana sei hei kakaipei khang ni the, khou dungc bammei sabon guay khang ni the, aniu kaikhunc nai bammei guay khang ni the. Alungning sing tang ra, atuang suanmei kaguay ta kakhanhmei le kazauhna Ravguangc zanc khou katiulou nimei tuang e. Psalm 23 khou, first verse khou tei kum salou e, The Lord is my shepherd, I shall not be in want. The Lord is my shepherd. Poubauhmei hei atuang gaengsuimei, lauziu gaengsuimeipu e twna kalumlu hymeipu rui na salou e. Kumna akhang gaat tuang nai dat lak khe twna, mi tuang latkaeng kanei ha kakhatlouna sei kummei tuang tingmik khou, zauc keymei kan khou ha, aniu tuang nowsuatmei akhatni tianmimei, nowkawna lamei tuang bangbi ha, tabui khou rui khou cho tu thei, most of the time, aniu tuang wedding tingmik ta, nowsuan tingmik tei, mei khou tei rui na kahouh e. Kum tei bi zaeng khou rui na mi tuang tingmik hei singkhiuna aniu Poubauhmei Jisu rui nowpouh swna, phuamling hei nowpey swna, kamei rui lwmloumei guay ta laa khang guang dat nimei khou ta aniu kathay lana, kakhum kangai, nowsuanmei tuang mung hei ta keyna bam e. Mi tuang mung tei hei thuk pi zaeng khou rui na aniu puipu nunc rui na aniu ta heikumna aniu pum sw thanna, nthanmei khou louna lungh khang aniu ta kadi e. Thiam bammei ganv, class 4, 5 khou bammei ganv, apui rui khou racloumei tuang, akhatni chamloumei tuang ravsuai khatna nai. Ai rui kaw namei pui tui thangc bam bam cho twmei thaymei, hei zaeng rui na kata thanmei panty khou singgaklou na ro twna, kalum o twna sana, kalum e. Moral purity ha, aniu tuang nowsuanmei guay khou hei taina focus sw e. Tiki akhou lungning khou latkhan kaguangmei, is that the beginning of marriage? Is that what we call secure beginning? Alungning khou mi guang, pum thanmei khou lungcloumei, tumei gaanvmei, kakhang kakhang paap keylou mak khang sinriapna lungc bammei nei rui na kaikhunc kasiamh rap twmei hei secure swmei di tha. Kalam thu kanei than pi zaeng khou rui twna kakhan keymei kang khou, Bible paminna pagunmei kang khou, aniu tuang kandih khou tumei ni gaymei ni thanmei panty khou lungclouna nowsuan kamei mpeyna nai tiki, tam dana bammei kum twna, baihmei tumei khat gaanvmei khat ta chian dat bammei kum twna, secure swmei beginning e tw di thu, tabui sw twna hei di kam khou shaky sw bam tuang twmei latthanna khat rui khou hei guang e. Nthanna suanmei, tianmimei, nowkawmei twmei hei Ravguangc rui ningmei e. Tiki secure swmei thu, it doesn't come through moral purity. Lamchat gaymei khou tei rui na, nowpu khat swna, kaikhunc khat swna lungcmei khou secure swmei tei guang tang ni taramei. Secure swmei thu tabui khou rui guang ni tw the, The Lord is my shepherd. Poubauhmei hei atuang lauziu gaenghmeipu gaymei e twna sana bammei ha. Tabui ta sa tuang cho tw the, security ha, it comes through your personal relationship with the Lord and Savior Jesus Christ. Secure swmei thu, nowpey, nowpou, kanei tuang zianmei tei rui ramh mak ma, kanei tuang thanmei tei rui ramh mak ma, kummei ki kanei tuang panty Ravguangc le kanei kakhou naimei personal relationship ta, ata damcloumeipu thow cho twmei hei tumei rui ni thay, ata damcloumeipu thow cho twmei hei gaanvmei rui ni thay. Mi tuang personal relationship rui na, mi tuang nowpu sw bammei tuang relationship ta tii katip e, secure ti sw e. Kumna aniu tuang main focus a, moral purity, virginity khou focus swna, now suatna bammei ha, thanmei twmei thu si dat mak khe, gay de. Mei khou tagut nimei, tumeipui, tumeipu tei karingh bam thaymei di cho twmei hei thukliangmei bam khwan e. Kapumc thu than tuang, kalam chat thu than tuang, tiki nowpeipui ni karingh bam thay mak tuang, Jisu ta kalun thay mak tuang, nowpoupu ni Jisu ta kalun thay mak tuang, Jisu ta lwmlou mak tuang. Tiki Christian marriage khou thu, khamthan now swan, chwn gay now swan twna tagut tuang. Kariak guay tei thu, phuamling khou ta nimei guay tei follow sw tuang. Kummei ki, Kamei swna thu Ravguangc le alam mak tuang, lamchat ni than tuang, tumei baihmei tei ni gaanvmeipu ni thaylou mak tuang, tumeipui ni gaanvmei baihmei ta thaylou mak tuang, moral purity tei nai tuang, tiki personal relationship with God tei mak tuang, security mak ge mei tuang marriage ta. Marriage secure sw nimei ha, mi tuang baanv panty khou nowpu swna lungcloumei tei ruina luaimei ramh mak khwan e. Mi tuang baanv khou nowpu swna lungcloumei nowpu ta tingkauh thangc ni nowpu swna lungc kan puni e. Katuang relation tei nai bam kan e. Mi hei apu e, mi apui e, mi hei anow e, mi agaanv e. Now suatmei twmei tei nai dat mak bam sini, relation twmei tei thu amaan dat mak ge, mi tei naina bam bam puni e. Kum tei pi zaeng khou ruina thangc tei, tingkauh thangc tei, nowpu ganv neimei, guang ding ngammei tuang nowpu swmei ti e, secure swmei marriage life sw nimei ha, relation nai nimei ha. Kandih khou tam ngam makmei panty khou lungclou bam sini, tingkauh guang nimei ganv khou anei nowpu swna zianna bammei, kaganv guang lana kanow guang mak, kanow Ravguangc pam guang lana kaganv guang mak twna tam kanimei tuang nowpu tei thu security mak ge. Family, husband and wife, tingkauh guang di thang, akai kaikhunhmei guay guang a, Ravguangc khou guang ding ngammei twmei tuang nowpu tei sw khang, kahow thau rap twmei tuang taw tuang bangbi khou ruina, thiureymei lu khou kadilou nimei, mei tuang marriage secure sw nimei ha, nang tuang personal relationship ti de Ravguangc le. Nzianmei kaina karing gay rui nang ta nzian, nang ruina kaina karing gay ta nzianmei khou tei kahow khang nuhmei, Ravguangc ta nang rui nzianmei khou tei kahow khang de twmei, mi khat tei clear swlou o twmei sa towlou nimei tuang e. Mei tuang panty khou tei gut kan e tw tha, I shall not be in want. Akhou gaat tuang nai dat lak khe twna samei khou, nowpu swna lungc keymei kang khou syan ga dat lak khe, nap ga dat lak khe, sumei nuhmei nai dat lak khe, neihla tuang rana pan di the, lungning bak dat ni tu ramh mak khe, twmei tei ramh mak bam khwan e. I shall not be in want tw bammei ha, ramh ai rui kahawmei guay tei laatow mak sini, alungning khou contentment twmei tei thu nai puni di the, pianmei twmei tei thu nai puni di the twmei hei dinc tuang e. Kum tei pi zaeng khou ruina Paul ruina Philippimei tuang church khou saloumei tuang latkaeng, Godliness with contentment is great gain. Ravchaptatmei khou ta pian thaymei naimei gayliang e. Kandih khou ravchaptatmei taw maansei mpeyna nai, Jisu ta lwmlouna bammei mpeyna nai de, kapumc thanna bammei mpeyna nai de, tiki pian thay makmei panty khou lungcna bammei taw maansei padik e. Kum tei pi zaeng khou ruina agamhmei nai, howti howlakmei nai, sa kasi karouhmei nai. Poubauhmei hei atuang gaengsuimei, lauziu gaenghmeipu tei sw e tw tha, akhou pianmei nai kani di the, contentment tei guang kani di the. Seimei tuang lungning tei phungc a, Treymei lu, Thianzaeng khatni Dimdailung kailuangc khou tagut khang e, karing gay kai khou kam gut khang e twna. Na sei aniu meic guayna khou guang bammei kaguay ni, aniu tuang marriage ti ha, secure ti sw khou tui the, tii tip khou tui the. Aganv ta ai rui zian tipmei ti ramh e. Anow rui ata zian tipmei ti ramh e. Nang rui nang gaanv siamruai swchuina swlou twna nang gaanv nang ta pian bammei ti ramh e. Aganv rui ata siamruai swchuina swlou pi zaeng khou rui ai rui pianmei ti ramh mak khwan. Secure swna kalung dat lak nimei hei, kaganv rui ni Ravguangc ta thay, kanow rui ni Ravguangc ta thay. Ravguangc tana kakaipouc swna pam tip tipna lungc gutmei khou ta, meic kumhmei khou ta rui kasiamhmei tuang nowpu tuang riang ta tip puni. Mi panty khou tei aniu lungh khang sw kho. Na sei, mi pat kanimeipui, reymei lu, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei, now gaymei hei kaganv tuang pirun e. Gaanvmei kaguay ruina kagaeng swna, kanow gaymei tei meic ma khou, kapi khou gay kamei pirup, pigup kasing ta bam kumna, gupna, kaganv rui kata thuanna, now gaymei mpeyna nai ke, nang rui gay karuh singmei e twna, Latku dinc 31 khou hylouna naimei, meic kumhmeipui tei sw o twna kadihlou ni e. Suai makna, karinggay khatni thiureymei lu, kaluak khuak khuakna lungc kanimei kai nai e twmei hei ai lai. RVCC Centre Church khou twna gaanv gaymei, meic gaymei mpeyna nai e. Mathiureymei lu ni mi pang khou tei khat e. Mpeyna meic gaymei pui e, ravchaptatmei pui e, kathau thaymei pui e, niamh gaymei pui e, mpeyna niamhna latsana guangmei pui e, ai rui thayloumei lungc khou, tingkum kathumh taw guangmei khou, na suaihiam gaymei laatowna, gay gaymei laatowna, lungcmei khou lungc singkhiuna, Ravguangc hym khang lungcloumei pui swna tat tho twmei tuang latkaeng hei kumna kaudauhlou ni the.